Jälle hommik käes ja meie oleme Pagavad-Gitas ja peatükis 3:36. Arjuna küsis Krisnalt keset Kurukshetra lahingu välja niimoodi. Oo Vrishnist põlvneja ja miks inimene teeb patuseid tegusid justkui tahtmatult, justkui mingi jõu poolt sunnitud ja kommentaarid, et elusolend osa ja osakete Jumalast, Jumala osakese kandja on originaalis oma algupära poolest jah, on oma algupärane omadus on siis spirituaalne, vaimne, puhas elusolend, algne omadus ja ta on vaba materiaalsetest kahjulikest mõjudest, materiaalsetest suunduslikest mõjudest ja seetõttu looduse poole või oma by nature ja nii loodus kui loomus ja tegelikult hing oma siis loomuse poolt ei ole materiaalse maailma paatude pool mõjutatav tegelikult hing oma loomuse poolt. Aga kui hing on kontaktis materiaalse loodusega, siis ta käitub nii mitmelgi patusel teel ilma kõhkluseta ja isegi mõnikord vastu oma tahtmist. Ja see on üks ilus koht siis minu meelest kõiksuse mõistmisel võib-olla India religioonis ja et see taju kuidagi või see, et nagu kõik teavad, et inimesed teevad niimoodi ja sellest tekib niisugune mõistmisele naudingu suhtes võib-olla. Aga see kuidagi, kuna see on religioonis sees Indias, siis see on kerge vahetuse arusaamine on ju kiire, nii et see kõik teavad seda, ütleme niimoodi. Isegi mõnikord vastu oma tahtmist käitub elusolend patuselt siin materiaalses maailmas. Selline universumi seadus ja korraldus loomuse. Siis ma kõigest seda pärast aru, et kommenteerib edasi, et Arjuna küsib Krisnalt siis kõikide elusolendide loomuse kohta ja et miks nad käituvad niimoodi halvasti ja patuselt kõik elusolendid ja miks me teeme niimoodi. Ja ta räägib edasi, et patused teod ei ole selle hinge poolt, ülemhinge poolt sinus sees, elusolendi sees, vaid nüüd teisel põhjusel. Seda teist põhjust siis Jumal seletab järgmises värsis. Niimoodi on siin kirjas. See oli siis Karma Yoga 3:36 osa Bhagavad-Gitast ja Bhagavad-Gita on osa Mahabharatast.